Mi pensis che estis nur paranoio, sed nun mi scias che mi estas persecutata. Li neniam lasos min forgesi mian stultan eraron. Mi ne certas kiel li aspektas. Mi scias che lia nomo estas Karmo. Mi pensis che li protectus min. Mi malpravis. Ni komenco de la komenco. Mi iam audis pri rito nomata juĝo de Karmo. Pro kialoj kiujn vi komprenos, mi ne povas priskribi la riton. Estas tre danĝere. La legendo pri la rito estas ke post kiam vi plenumos ĝin, Karmo juĝos vin. Li decidos ĉu vi estas aŭ ne bona homo. Se li decidos ke vi estas bona homo, li faros vian vivon paradizo. Male, nu, tiel mi skribas. Devas esti ia eraro, devas esti. Mi estas bona homo, almenaŭ mi pensis ke mi estis. Mi eĉ pensis ke la rito ne funkciis, sed baldaŭ evidentiĝis ke mi estas malbenita. Kiam mi finis la riton, mi revenis hejmen kaj trovis mian hudon dividitan en du. Mi esperegis ke tio estis laboro de homo. Ĝis nun, dum 3 tagoj, mi ne sukcesis dormi, sendepende de kiom da trankviligoj mi prenas. Ĉiufoje kiam mi rigardas fenestron aŭ spegulon, mi vidas nigran formon, kiu tuj malaperas. Mi esperas ke skribi helpos min, almenaŭ tio trankviligas min. Sufiĉas por hodiaŭ. Registro 2. Mi ne povas dormi. Se mi dormos, li atakos min. Li planas mortigi min dum mi dormas. Antaŭ nelonge mi preskaŭ ekdormis. Mi fermis la okulojn dum 5 sekundoj. Kiam mi malfermis, mi vidis lin. Karmo estis ĝuste antaŭ mi. Li prenas la formon de 5-jara knabo, kun senorda hararo. Liaj vestaĵoj estas brunaj ĉifonoj de la kolo ĝis la piedoj. Liaj okuloj verdaj havas malamon, kaj lia buŝo estas kudrita. Tuj kiam mi rimarkis lin, li rigardis enen de mi, kaj tuj poste malaperis. Mi sentis teruran doloron sur mia tuta haŭto. Mi kuris al spegulo por trovi ungomarkojn homaj sur la tuta abdomeno, dorso kaj kruroj. Registro 3. Ĉi tio estas la 5. tago sen dormo. Por teni min maldorma, mi prenas adrenalinaj pilolojn kaj energitrinkaĵoj, kaj plenigas min per kafeino. Mi eklaciĝis, do mi ekhavis novan kutimon fari tranĉetojn sur mia brako por ke la doloro helpu min esti veka. Estas 8 tranĉetoj. Mi enŝlosis min en mia domo ekde hieraŭ. Kiam mi rapide revenis hejmen de la merkato kun provizoj por vekigi min. Se mi eliros, mi riskas kondividi mian malbonŝancon kun iu alia. Laŭ la legendo, iu ajn kiu kontaktas tiun kiu estis juĝita de Karmo, povas esti juĝita de li. Tial, se mi iam finos skribi ĉi tion, mi bruligos mian domon kune kun mia komputilo, por ke ĉi tiu dosiero neniu atingu alien. Mi aŭdas iun ĉe la pordo. Registro 4. Mi ne plu scias ĉu estas tago aŭ nokto. Hieraŭ vespere, mi pensas, mi ŝlosis kaj baris miajn pordojn kaj fenestrojn, kaj forĵetis ĉiujn miajn spegulojn amase sur mia korto, detranĉante ajnan manieron kiun li havas por atingi min. La tranĉoj sur mia brako nun kovras ĉion, kaj ne plu helpas. Mi alkutimiĝis. Do mi decidis tranĉi la etifingron de mia maldekstra piedo. Mi tuj cicatrigis la tranĉon per varma metalo. Registro 5. Li parolis kun mi. Li parolas per flustroj kiuj eĥas tra la domo kaj mia kapo. Li rakontis al mi kie li estis antaŭ ol kie li estas nun. Junaĝe, iu ajn kiu respondecis pri li, batadis kaj torturis lin per teruraj manieroj, vipante kaj kudrante lian buŝon. Kaj ĉiufoje kiam li provis dormi, oni punis lin eĉ pli malsane kaj dolore. Nuntempe li serĉas venĝon, farante tion al iu ajn kiu meritas.
Mi ne scias kiel li rakontis tion al mi, sed mi vere iom kompatis lin, sed eble estas lia celo. Mi estas veka de kiam mi povas memori. Mi fortranĉis ĉiujn miajn piedfingroj, kaj la edfingron, ringofingron kaj mezfingron de la maldekstra mano. Registro 6. Mi trovis tre malfacile fortranĉi mia maldekstran piedon. Verŝajne la plej malbona doloro kiun mi iam sentis, sed estas mia lasta solvo por ne dormi. Mi tremas dum mi skribas ĉi tion, sed tio estas kio igas min havi almenaŭ iom da prudento. Lastatempe mi rimarkis truojn en miaj lipoj, kiuj ne estis tie antaŭe. Mi pensas ke mi nur ne atentis. Mi pensas ke la plej malbona parto estas ne povi pensi pri io ajn krom vundi min por teni min veka. Registro 7. Mi ne povas kredi ke mi ne dormas dum ĉi tiu tuta tempo. Mi ne kredas. Tio ne estas home ebla. Registro 8. Nun li prenas tion serioze. Ĉie kie mi rigardas, tie mi vidas lin. Mi aŭdas liajn kriojn veni de malsupre, sed mi eĉ ne havas kelon. Sed kio timigas min estas ke mi aŭdas iun krii kune kun li, krii minacojn. Estas voĉo de plenkreskulo, probable la homo kiu batadis lin. Mi ne plu eltenas. Mi kovris la plankon de la domo per flamigila fluido. Mi ne donos al li la kontenton mortigi min. Ĉi tio estos mia lasta registro. Kiam mi finos skribi, ekbruligos mian domon. Psikiatria diagnozo. Doktoro Heriko. La paciento suferis de progresinta stato de psikozo kaj la plej malbona kazo de sendormeco kiu mi iam vidis. Li havas tranĉojn kovrantaj sian maldekstran brakon kaj detranĉis sian maldekstran piedon, ĉiujn siajn piedfingrojn kaj sian maldekstran manon. Ŝajnas ke tio estis kaŭzita de tre grava posttraŭmata streĉa malordo. Liaj antaŭaj psikiatriaj dosieroj montras ke li estis torturita dum infanaĝo de siaj gepatroj, kio klarigas la malnovajn vipcikatrojn sur lia abdomeno, dorso kaj kruoj, kaj la cikatroj sur liaj lipoj, kiujn ili iam kudris. Ĝis li estis devigita mortigi ilin. Persona noto. Doktoro Heriko. La komputilo de la paciento estis trovita en la fajroruino. Mi legis la dosierojn kiujn li faris dum sia dormomanko. La aferoj kiujn mi malkovris ŝokis min. Mi sendos la dosierojn al kelkaj kolegoj por helpi min decidi kion fari. Postskribo. Post legado de la dosieroj okazas al mi ĝenaj koincidoj. Mi timas dormi.